Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ July ha pa 30 nyi, shinˉ nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ma ka naˉ 51, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 51. Oˇ htaˇ bon yehˬ lonˉ ve hpaˍ kaˍ lehˬ, awˬ na te leh awˬ hawˉ hk'a gaˬ nyiˇ hkoˇ tzuhꞈ sheˍ ve yoˬ. Miˬ hiˆ leh haˉ pui teˇ hpaˍ htawˇ hkoˇ sheˍ ve yoˬ. G'oꞈ pa lonˉ taˇ cawˬ tcuh. 2014 hk'awꞈ November ha pa 6 nyi te leh 16 nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, Holy Land tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh Jawˇdanˍ mvuhˇmiˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'o Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ 10 nyi, 11 nyi hk'e k'ai leh g'a ca gu taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo g'a haˉ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo te Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve awˬ kaˬ lo, Paˍlehˇsaˍtaiˇ k'oˆ ve Paˍleˍtiˉnaˆ teˇ hpaˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ ve g'oꞈ pa lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Biˇlaˇmiˬ siˉ mehˆ te leh concrete hk'a dehꞈ te leh kawˍ taˍ ve, a laˬ hk'e 10 miˇ miˇ naˉ, a laˬ hk'e 30 peˍ peˍ awˬ paˇ lo cawˬ ve mvuh jaˇ ve hk'aw lo hk'a te kawˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve htaꞈ 2002 hk'awꞈ htaˇ taˍ kawˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve awˬ lawn k'o, Paˍleˍtiˉnaˆ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh yaꞈ meuˇ ca leh shoꞈ shaꞈ ve pa taw, awˬ tcuhˉ kaˬ lo chi hk'e te tawˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Tawˍ taˍ ve chi ve htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ g'oꞈ pa k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hko ko a ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ venˇ aꞈ ko a k'o, venˇ aꞈ ko a k'o laˇ venˇ k'oˆ ve, hko aꞈ ko a ve k'o hko ko a ve k'oˆ ve, yehˬ aꞈ ko a ve k'o g'oꞈ pa k'oˆ ve, chi hk'e te pa yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e k'oˆ kaꞈ, tawˍ ve teˇ hpaˍ tawˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve laˇ venˇ g'a k'oˆ k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Great Wall hpehꞈ ve yoˬ. Zuhˬ jaˇ ve yoˬ. Haˉ pui tiˉ htawˆ k'awꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ maˇ gaˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ Great Wall chi ve awˬ hk'aw lo k'ai gaˬ taˍ ve chaw cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma paw leh canˇ paˍ teˇ hpaˍ ca bawˆ la ve htaꞈ luˬ tuˬ pon mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, venˇ htaꞈ kawˍ ve, venˇ htaꞈ tawˍ ve laˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ venˇ k'oˆ ve chaw, nyi maˇ Laˇ huˍ hkawˇ maˇ heˆ le, piˇ chawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Venˇ aꞈ kawˍ ve, venˇ aꞈ tawˍ ve k'oˆ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Berlin k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai tawˍ taˍ ve g'oꞈ pa cawˬ taˍ ve yoˬ. 1961 hk'awꞈ htaˇ, oˇ ve htaꞈ taˍ tawˍ taˍ ve chaw 1990 hk'awꞈ htaˇ hpaˆ baˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Venˇ awˬ k'aw ji lo g'oꞈ pa tawˍ ve mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai fuiˍ ve yaꞈ hk'aˇ, 1990 hk'awꞈ gaˬ leh chi ve htaꞈ hpa hpui baˬ leh awˬ kaˬ lehˬ maˇ tawˍ g'oꞈ pa maˇ cawˬ. Te ve ceh tiˉ k'awꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ k'ai taˍ ve k'oˆ kaꞈ, raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, laˇ venˇ g'oꞈ pa kawˍ ve k'oˆ ve chi hk'a peuˬ chi awˬ fuiˍ pehˍ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, teˇ hpawˇ lo haꞈ shaˉ leh maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ laˬ tuˬ tawˍ taˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ ve, fuiˍ daꞈ ve, pehˬ daꞈ ve k'oˆ ve g'oꞈ pa ngaˬ hui maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma cawˬ chehˇ le k'o, ngaˬ hui geh lo chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ tiˉ uiˍ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ tiˉ awˬ hoˉ g'a te tuˬ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw ceuˬ 135 ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, maˇ chaw teˇ ceuˬ yawˇ ceh tiˉ g'a leh yawˇ tiˉ g'a uiˍ gaˇ leh yawˇ ceh tiˉ g'a lehꞈ ve pa taw g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, chaw ceuˬ ehˉ kaꞈ yawˇ g'a keunˍ ve a hkaw anˬ g'a gaˇ ve chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve cawˬ ve, k'o mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Leuˉ leh chi teˇ hkui k'o ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ passport liꞈ k'oˆ nyiˇ ve ka leh shu mvuhˇmiˬ k'ai k'o shu chaw maˇ shawˍ gaˇ ve, shu mehˆ nawˉ nyi laˇ ve, shu naˍ hk'awˇ tsuhˇ laˇ ve g'a hkanˍ ve, chaw ceuˬ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui fuiˍ laˇ ve pehˬ laˇ ve g'a hkanˍ ve awˬ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ ve pa taw, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ a hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui hpaˇ shiˉ te ve laˇ, Buddha te ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ te ve laˇ, Hindu te ve laˇ, Confucius te ve laˇ, hk'aˬ hk'e te ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve cawˬ ve, chaw chawˇ chaw awˬ kaˬ lo kaꞈ awˬ htaiˍ mvuh ve awˬ htaiˍ nehˬ ve paw sha ve haˍ g'awˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve cawˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw chawˇ chaweh maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve kaꞈ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ k'awꞈ fuiˍ daꞈ ve pehˬ ve, nu yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'aw jaw hk'oˆ lo taˆ maˇ hpehꞈ k'o, nu yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ choˬ kaˬ lo laˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ taˍ nehˬ ve fuiˍ baˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ pawˍ daꞈ ve pa taw, tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ fuiˍ baˬ pehˬ baˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ hkawˇ k'o a yeˇ maˇ uiˍ law dawˇ leh maˇ yaw pa taw, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ hkawˇ maˇ shiˍ ve, ma mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ yaˇ k'o Laˇ huˍ hkawˇ maˇ yaw, ma hkawˇ tiˉ yaw k'ai, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ yaˇ k'o Laˇ huˍ hkawˇ maˇ yaw, hehˆ paˍ hkawˇ tiˉ yaw k'ai ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ yaˇ k'o Laˇ huˍ hkawˇ maˇ yaw, Htaiˇ hkawˇ tiˉ yaw k'ai leh, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ yaˇ k'o Laˇ huˍ hkawˇ maˇ yaw, Kaˇlaˇ hkawˇ tiˉ yaw k'ai leh, a shu chaw ceuˬ hkawˇ mehˍ ve chaw ceuˬ hkawˇ chi awˬ htaiˍ nehˬ ve hk'e te shawˍ leh chaw ceuˬ hkawˇ maˇ yawˇ gaˇ ve maˇ yehˇ gaˇ ve, caˇ cawˬ jaw ve le chi hk'e ve tawˇ hkawˇ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ hkawˇ a maˇ taˍ uiˍ ve naˉ. Heˆ maˇ heˆ kaꞈ baˆ law g'uiˬ law awˬ hk'aw lo k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve naˉ, oˇ ma mvuhˇmiˬ lo hk'e leh liꞈ ceh henˇ ve, le nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve pa taw Laˇ huˍ chehˇ kuiˬ maˇ heˆ leh Laˇ huˍ hkawˇ maˇ shiˍ leh, aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ Laˇ huˍ hkawˇ maˇ shiˍ ve te ve, ma hkawˇ tiˉ yaw ve Laˇ huˍ hkawˇ tiˉ, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ shiˍ ve te ve ceˇ hk'aˇ ciˇ pehˍ lo mui a leh kanˉ k'awꞈ te htaˇ, aˉ hpeꞈ tiˉ tuˬ gaˬ leh maˇ k'oˆ puiˉ-oˬ le. Aˉ hpeꞈ tiˉ tuˬ gaˬ leh ma hkawˇ maˇ k'awꞈ puiˉ leh aˉ hpeꞈ tiˉ tuˬ peˇ k'o, aˉ hpeꞈ tiˉ tuˬ pehꞈ k'o k'awꞈ k'oˆ tawˆ e ve k'oˆ ve chi hk'e baˆ law g'uiˬ law k'oˆ ve hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve k'oˆ gaˇ ve chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ kaꞈ fuiˍ baˬ ve, nawˬ hui tawˇ hkawˇ chi a yeˇ maˇ uiˍ taˇ yehˇ k'oˆ ve. Chi pa taw Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ k'o, chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ tawˇ hkawˇ chi liꞈ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ pon liꞈ henˇ cuˇ yehˬ lo g'a maˍ piˇ k'oˆ leh maˇ miˬ hk'aw teˇ pawˆ htaˇ coˇ caˇ leh te taˉ ve, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ tuˉ daꞈ taˉ ve chi beuꞈ k'o hk'aˬ hk'e k'ai gaˬ-oˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ le, hk'a lehˬ maˇ k'awꞈ k'ai-oˬ naˉ. Chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ leh, a yeˇ taˍ leh hk'a lehˬ yehˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ teˇ hpaˍ k'o paw sha jaˇ ve pa taw, paw sha ve chaw k'o haˍ ve chaw maˇ nyi gaˇ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve cawˬ ve, a shaꞈ k'o kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chaw mawˇ k'o teˇ ceuˬ yaˇ nehˬ k'o teˇ ceuˬ yaˇ ehˉ k'o shawˍ baˬ pehˬ fuiˍ daꞈ piˇ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ kaˬ lo hk'e te fuiˍ baˬ piˇ ve, hk'e te pehˬ baˬ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o g'oꞈ pa tawˍ-a piˇ ve, ko-a piˇ ve, hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'o k'ai ve Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ 27, 51 awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ hk'aw lo cawˬ ve g'oꞈ pa lonˉ, kaˍ laˍ kaˍ lonˉ chi awˬ mvuhˇ hpe te leh awˬ hawˉ hk'a gaˬ peꞈ tzuhꞈ e ve ceˇ. Miˬ hiˆ jaˇ leh haˉ pui teˇ hpaˍ kaꞈ hko k'ai ve ceˇ. Haˉ pui kaꞈ hko e ve, kaˍ laˍ kaˍ lonˉ kaꞈ awˬ na te awˬ hawˉ hk'a gaˬ tzuhꞈ e ve, teꞈ chiˉ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo teꞈ chiˉ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Haˉ pui hk'e heh ve nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a hkoˇ baˬ e ve yoˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo le, awˬ kaˍ maˇ g'a cawˬ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon k'o awˬ kaˍ maˇ g'a cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ ve g'oꞈ pa teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, kaˍ laˍ kaˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ peuˬ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ htaˇ ngaˬ hui nyi htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpawˇ lo huˉ yeˬ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ tu piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o maˇ shawˍ. Fuiˍ baˬ piˇ ve, pehˬ baˬ piˇ ve, a yeˇ maˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e maˇ heˆ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ miˇ ma heuˆ k'o, yaˇ miˇ ma baˬ gaˇ ve hpaˆ daꞈ ve liꞈ piˇ-a k'o, teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Maˇ g'a baˬ, yaˇ miˇ ma nawˬ heuˆ k'o, suh law hk'a teꞈ g'a heuˆ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw, yaˇ miˇ ma hpawˇ lo chehˇ leh yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ teˇ suhˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ lo k'ai leh maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ laˬ leh, haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ k'oˆ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peu haˉ pui baˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve chi kaꞈ, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve kaꞈ, yaˇ miˇ ma htaꞈ ponˬ piˇ, yaˇ miˇ ma hpawˇ lo chehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 21, 26 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ shawˍ baˬ piˇ, hpuiˇ hk'e le yehˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ma chi yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh laˬ ve pa taw, yaˇ miˇ ma chi yawˇ ve yaˇ miˇ neˇ geh ve htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˇ fuiˍ baˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ fuiˍ baˬ piˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 tehꞈ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ moˍ chi g'aꞈ toˉ-a leh, te caˍ te taw ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve mawˇ jeˬ, yawˇ ve hpu shi, yawˇ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh te toˇ taˍ leh, te caˍ te taw piˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve, Maꞈhthaˆ Maˍriˆ ve aˉ hk'aw lo kaꞈ hk'a leh ca guiˇ ve, chi pa taw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ shawˍ baˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ kaˬ lo fuiˍ pehˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peuˬ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ ve yoˬ. Chi pa taw chi beuꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ uˉ peunˍ paˍ te tuˬ, hk'a sheh te tuˬ, awˬ hoˉ te tuˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo puiˉ ve shiˍ ve cawˬ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ, hk'aˆ teˇ hpaˍ cawˬ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ a laꞈ taˍ meuˇ piˇ leh, aˉ yaˇ piˇ leh, bon kanˉ te tcuh ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'aw jaw maˇ g'a taˆ, bon kanˉ maˇ g'a te, aˉ yaˇ maˇ g'a piˇ k'oˆ ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a leh shawˍ laˇ yeunˇ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ kaˬ lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ taˉ-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, hk'a yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpawˇ lo kaꞈ huˉ yeˬ taˉ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw maˇ shawˍ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve chaw g'aw ve hkawꞈ shehˉ g'aˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, 20 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ ve htaꞈ k'oˆ ve, 20 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve htaꞈ kaꞈ chaw maˇ shawˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ piˇ le k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10, 14 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maꞈhtehˍ ka naˆ 18 ka naˆ 3 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ, yawˇ hui hk'e le ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e te tehˆ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ maˇ teh maˇ shawˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'a shuˍ te shawˍ leh tehˆ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui chaw mawˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ maˍ maˇ shehˆ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Leuˉ lehˬ venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ g'a henˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ na hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve, kuˇ chaˇ awˬ liˇ yehˇ pa taw, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ teh pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shinˉ nyi Sunday school henˇ ve htaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw maˇ g'a te k'o, nawˬ hui aˉ hk'aw lo maˇ maˍ piˇ k'o, yaˇ chi teˇ hpaˍ bon hkawˇ hk'aˬ hk'e te shiˍ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ le? Uiˍ la k'o hk'aˬ hk'e te maˍ g'a tuˬ le? I htaˇ yehˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a maˍ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ kaꞈ, yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve awˬ pa e hpehꞈ k'o, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ maˍ taˉ laˇ peuˬ ve htaꞈ taˇ leuˉ mehˍ, taˇ shawˍ baˬ mehˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw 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 awˬ kaˬ lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ taˉ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ, ngaˬ ve awˬ nyi ma, ngaˬ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ e leh nawˬ viˉ nawˬ nyi teˇ hpaˍ ca nyi la ve, ca kuˬ la ve k'oˆ piˇ htaˇ, a shu le, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi, ngaˬ e a shu le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ, ngaˬ ve awˬ nyi ma, ngaˬ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ ve k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ k'o, awˬ kaˍ lehˉ awˬ tawˍ tuˬ tcuhˉ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, hk'aˇ awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ laˇ? Fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ loˬ. Hawˉ hk'aˆ hpehꞈ ve pa taw, yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw k'oˆ ve kaꞈ taˇ cawˬ loˬ. Chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw k'oˆ kaꞈ taˇ cawˬ loˬ. Fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve taˇ te loˬ. Awˬ lawn k'o, 133 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le ce. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve chaw moˍ chaw cuˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ pehˍ ve maˇ g'a cawˬ. Piˇliˇpiˆ liꞈ 2 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn dawˇ nyi puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve awˬ lawn Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 2, 6, 7 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ ehˍ shawˍ piˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, awˬ kaˍ lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, taˍ nehˬ daꞈ ve, taˍ pehˆ daꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ hpehꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ chi ve awˬ hk'oˆ lo awˬ hoꞈ ha pa ve chaw ceuˬ, veuꞈ k'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn laiˉ ceuˬ hoˆ beh leh maˇ shuˍ tehꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ ce piˇ lawˬ ve g'oꞈ pa hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpui baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ tuˬ yawˇ ve laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ ve pa taw, canˇ ve, yaꞈ daꞈ ve, jiˆ daꞈ ve g'oꞈ pa htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ loˬ. Oˇ ve htaꞈ taˇ teh loˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo kaꞈ tawˍ ve awˬ ceuˬ kaˍ laˍ kaꞈ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh hteˇ ngaˬ hui jiˆ loꞈ e leh ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ chaw paˉ oˇ paˉ k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon coˬ tcuhˉ ve hk'a shuˍ, awˬ hawˉ lo teh mvuhˇ hpeꞈ taˆ tuˬ awˬ pon go tcuhˉ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ laˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ teh mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a gaˬ taˆ e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve go awˬ hk'oˆ ngaˬ hui chaw taˆ e tuˬ, juˇ taˆ e tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ tcuhˉ taˍ laˇ ve coˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Go te paˆ ve chaw, coˬ te luˬ ve chaw ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tcuhˉ kaꞈ k'awꞈ kawˍ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 29 hk'awꞈ g'a ca guiˇ taˉ ve venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ maˇ awˬ ve hkuˇ kuˇ a ve tcuhˉ tcuhˍ maˇ mawˬ le. Yehˬ teˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ kaˍ lo kuˇ a ve maˇ mawˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lehˬ maˇ heˆ, hkuˇ kuˇ a ve le. Chaw teˇ hoˉ hoˉ kuˇ a ve awˬ hk'oˆ sho teˇ hpaˍ k'awꞈ keu a ve, CCTV camera teˇ hpaˍ k'awꞈ keu a ve, htawnˍ hk'aw chehˇ a ve hk'e le ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ a ve le. Aˉ hk'aw lo teh a ve motorcycle mawˬ tawˍ kaˉ kaꞈ shu ca hk'awˇ la ve g'a kawˇ ve hkuˇ kuˇ a ve, hkuˇ kuˇ a ve kaꞈ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ CCTV g'a k'awꞈ keu a ve, hpuiˇ g'a k'awꞈ hpehˇ a ve, shawˇ a kaꞈ kuˬ puiˉ ve kaꞈ g'a k'awꞈ keu a ve, hk'e g'a hk'awˇ paˍ k'awꞈ loꞈ la sheˍ ve, chi ve awˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve k'o, maˇ k'oˆ k'o maˇ loˍ chaw. A shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon nyi hk'aˇ suh tuˬ ve maˇ cawˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, ko taˍ ve, tawˍ taˍ ve, tsuhˇ taˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi hk'aˇ suh daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo ko taˍ ve hpaˍ kaˍ g'oꞈ pa laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ la peuˬ ve pa taw, g'oꞈ pa lonˉ taˇ k'awꞈ te keu loˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ face to face mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ face to face mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ ve pa taw, awˬ kaˍ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo juˇ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve go awˬ hk'oˆ lo taˆ-e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ awˬ kaˬ lo iˉ kaˆ lawˬ leh hpaˍ laˇ kaꞈ, coˬ leh tcuhˉ leh k'ai k'ai k'awꞈ k'awꞈ te caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ haw daꞈ te chehˇ veuˬ. G'oꞈ pa teˇ ceuˬ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve teˇ ceuˬ, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ loˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a henˇ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ ve g'oꞈ pa hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ laˇ peuˬ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ko ve, tawˍ ve, tsuhˇ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ chi biˇ jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo nyi ma k'aw daꞈ ve, yonˍ daꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ pawˆ le le teˇ yanˇ le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Bon yehˬ teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Bon yehˬ hk'aw maˇ hpehꞈ leh online awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ teˇ yanˇ tiˉ teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ na yuˬ leh henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a tanˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ pawˇ daꞈ bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, awˬ yanˇ peuˬ hkawˇ maˇ nawˇ lo chehˇ pyawˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi, ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'a biˇ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ nyi teˇ nyi hk'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ pon sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ nyi kehˉ teˇ nyi hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ te laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ leh G'uiˬsha geh jiˆ laˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'oˆ laˇ sheˍ. Hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le k'oˆ G'uiˬsha ve bon shinˉ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ka te chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ a leh g'a te chehˇ ve, te chehˇ ve, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ laˇ ve meuˇ leh kuˬ chehˇ htawˇ, taˇ na yawˇ kuˬ hkawˇ taˇ na taˇ na ve, ngaˬ hui ngaˬ hui daꞈ ve ka htaˇ te chehˇ htaˇ, neˇ haiˬ neˇ haiˬ ngaˬ hui hk'a te nyi ve chehˇ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ tawˇ yawˇ mehˍ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le shaˍ tiꞈ te loˍ mehˍ. Ngaˬ hui ngaˬ hui daꞈ ve ka htaˇ te chehˇ htaˇ, neˇ haiˬ neˇ haiˬ ngaˬ hui hk'a te nyi ve chehˇ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ tawˇ bon